ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី clear phrasal verb get together តើ get together មានអត្ថន័យនិងការប្រើប្រាស់របៀបម៉េច get together គេឲ្យនិយមន័យថា to meet socially with two or more people in one place មានន័យថាយើងជួបជុំគ្នាកម្សាន្តរីករាយជាមួយមនុស្ស2នាក់ឡើងទៅនៅទីកន្លែងមួយហើយ clear មួយនេះយើងត្រូវតែសរសេរជាមួយគ្នាតើឥឡូវយើងទៅមើលឧទាហរណ៍ទាំងអស់គ្នាឧទាហរណ៍ទី1 How often do you get together with your friends? How often មានន័យថាតើវាមានភាពញឹកញាប់ដែរឬទេ Do you get together with ដែលអ្នកជួបជុំគ្នាជាមួយ your friends មានន័យថាមិត្តភក្តិរបស់អ្នក How often do you get together with your friends? ឧទាហរណ៍មួយទៀត My friends and I haven't got together since January. I really miss hanging out with them. My friends and I មានន័យថាមិត្តខ្ញុំនិងខ្ញុំ haven't got together មានន័យថាមិនបានជួបជុំគ្នា since January តាំងពីខែមករា I មានន័យថាខ្ញុំ really miss មានន័យថាពិតជានឹក hanging out with them មានន័យថាទៅណាមកណាជាមួយគ្នាឬក៏ទៅញ៉ាំអីជាមួយគ្នា My friends and I haven't got together since January. I really miss hanging out with them. ឧទាហរណ៍មួយទៀត I hope we can get together soon. I មានន័យថាខ្ញុំ hope មានន័យថាសង្ឃឹមថា we មានន័យថាពួកយើង can get together មានន័យថាអាចជួបជុំគ្នា soon មានន័យថានាពេលខាងមុខនេះឬក៏ឆាប់ៗនេះ I hope we can get together soon. ឧទាហរណ៍មួយទៀត Why don't we get together on Friday? Why don't we ហើយអ្វីបានជាពួកយើងមិន get together ជួបជុំគ្នា on Friday នៅថ្ងៃសុក្រ Why don't we get together on Friday? Clear មួយនេះវាមិនដូចជាសំណួរនោះទេវាដូចជា suggestion មានន័យថាតើយើងទៅជួបជុំគ្នាថ្ងៃសុក្រនេះអី Why don't we get together on Friday? ឧទាហរណ៍មួយទៀត I'm sorry we can't get together this Friday. We have to drop our parents off at the airport. I'm sorry មានន័យថាខ្ញុំសូមទោសឬក៏សូមអនុគ្រោះខ្ញុំផង We can't មានន័យថាពួកយើងមិនអាច get together មានន័យថាទៅជួបជុំគ្នា this Friday ថ្ងៃសុក្រនេះ We មានន័យថាពួកយើង have to មានន័យថាត្រូវតែ drop our parents off មានន័យថាទម្លាក់ឬក៏ជូនឪពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំនឹងទៅ at the airport មានន័យថាប្រលានយន្តហោះ I'm sorry we can't get together this Friday. We have to drop our parents off at the airport. ឧទាហរណ៍មួយទៀត When can we get together then? When can we មានន័យថាតើនៅពេលណាដែលពួកយើងអាច get together then មានន័យថាទៅជួបជុំគ្នា When can we get together then? ឧទាហរណ៍មួយទៀត Let me check my schedule. How about we get together next Saturday? Let me check មានន័យថាឲ្យខ្ញុំឆែកមើល my schedule មានន័យថាពេលវេលារបស់ខ្ញុំនឹង the schedule របស់យើងនឹង How about we get together next Saturday មានន័យថាចុះនៅថ្ងៃសៅរ៍ក្រោយតើយើងអាចជួបជុំគ្នាបានដែរឬទេឬយើងចង់សួរថានៅថ្ងៃសៅរ៍ក្រោយហ្នឹងតើអ្នកទំនេរអត់ Let me check my schedule. How about we get together next Saturday? ឧទាហរណ៍ចុងក្រោយ Next Saturday is fine with me. Let's get together at our regular place. Next Saturday មានន័យថាថ្ងៃសៅរ៍ក្រោយ is fine with me មានន័យថាខ្ញុំអាចទៅបានឬក៏ខ្ញុំអាចទៅជួបជុំអ្នកបាន
Let's get together មានន័យថាតោះយើងទៅជួបជុំគ្នា at our regular place មានន័យថាទីកន្លែងដែលយើងទៅរាល់ដងហ្នឹង Next Saturday is fine with me. Let's get together at our regular place. How often do you get together with your friends? My friends and I haven't got together since January. I really miss hanging out with them. I hope we can get together soon. Why don't we get together on Friday? I'm sorry, we can't get together this Friday. We have to drop our parents off at the airport. When can we get together then? Let me check my schedule. How about we get together next Saturday? Next Saturday is fine with me. Let's get together at our regular place. មេរៀនរបស់យើងបានឈានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំបាននឹងឡើងសូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានមករៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយនាងខ្ញុំសូមអរគុណសូមជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជម្រាបលា Bye